Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. supayo lah dapek bijo nan kawi. Ya Allah, di atas kursi di kapalo jantuang Muhammad badiri. Oi, di pangka jantuang nan sapupu darah mati, tampeknyo itu di Serambi Kiri. Di situ pulo Abu Jahil badiri, baparang jo Muhammad tak manaruah ati, kok kalah Muhammad. bakti.